You are watching video at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Loo aluseks on tõsielusündmused, mida on osaliselt muudetud. Kosmoseuks. Tõsielust inspireeritud. Las ma vaatan, kas on hädaolukord või mu vanaema unustas taas ajavahe ära. Hallo. Hei, siin mina. Sa ei suuda seda uskuda, aga ma sain viisa, kujutad ette. Sain lõpuks kõik kätte. Jäta. Päriselt. Täitsa lõpp. See õnnestus. Nii et ostan teisipäevaks pileti New Yorki. Maksim. Nalja teed. Teisipäevaks. See on ülehomme. Hei, kas kõik on kombes? Oota üks hetk, helistan kohe tagasi ja siis räägid. Kaks minutit. Ma luban. Pead ära minema. Perse. Jõhka rahvusvaheline lennujaam on. Jana. Edasimine keelatud. Rahvusvahelised saabumised. Jana. Aitab, Maksim. Lase mind alla. Ma pole sind kaks aastat näinud. Ma ei lase sind lahti. Nii et siin sa eladki. Teil ei koristatagi koerte järel. Siin on tööstusala ja palju kunstnikke. Kunstnikke. Jah. Kas nad ei korja sitta üles? Hüva, tugev mees. Olemegi kodus. Viimaks. Jana kallim, tere. Uskumatu, et siin oled. Ootasid nii palju aastaid viisat. Ja olen jälginud teie kannatusi. Oleksin nagu päris elus filmi päevaraamat jälginud. Hüva. Tulen hilja, nii et olgu teil lõbus. Nägemist. Nägemist. Miks ta mind kallistas? Ameeriklased. Esmaväljalase. Jah. Leidsin kirbuturult. Mäletad? Kasutasid selle sämplit, kui esmakordselt su setti kuulasin. 1999. Aastal. Päriselt. Jah. Ma ei kasutaks sämplit 1993. Ahitist. Mis kasutab suurema hiti sämplit 1978. Aastast. Tegelikult, Jana. Eelmise sajandi sämplite kasutamine on nii teisejärguline. Targutad, jah. Oled nüüd ka tee. Niisama enda jaoks teen. Enda jaoks. Milleks siis see kott? Kas paned bikiinid selga ja tõmbad ketti vöökohale? Näita nüüd, mida oskad. Mul pole tuju. Selge. Selge. Tee pole tuju. See meeldib mulle. Olen abielus, kas tead? Kas ütled mulle midagi? Kas panen pausile? Mida? San Francisco lahte kukkumine. Kas panen pausile? Olen väiksena aerupaadist järve kukkunud. Olen kord isegi jõkke kukkunud, kui üritasin kivilt kivile hüpata. Aga ma pole iial San Francisco lahte kukkunud. Hallo. Dispatsiside. Vinge, eks? Ta mängib päriselt laivis. Kujuta ette. Ta on Minskis ainus, kes oma muusikat kirjutab. Ta on meie kohalik Franki Eknukles. Hei, pöörane tantsija. Mäletad mind?
Ma ei leidnud sind pärast oma setti. Kus tuled, kuhu lähed? Praegu. Jah. Kuhu sa ronid? Olen viimased 3 aastat Ameerikas õppinud. Unustasin, kui ebaviisakad siin kõik on. New Yorkis. Chicagos. Ei. Sõidan sügisel Bostonisse. Seni õppisin Missouris. Kutsusime seda miseriks, kui inglise keelt mõistad. Jaa, tean. Õpin inglise keelt ja mu sõnavara on suurepärane. Kuula. Kaunis. Pulbitsev. Helendav. Bravo. Kuule, ma. Ma ei tea, kui kaua nii vastu pean. Äkki annad oma numbri? Muidugi. Aga mul pole pastakat. Jätan selle meelde. Ütle. Olgu. 22. 22. 37. 37. 44. 44. 22, 37, 44. 44 või 45. Nii. Me oleme siin. Rongi lähedal. Sõidad Manhattani liinil. Siin on plaadipood A1. Ja peaksid ka Generatsioonis käima. Seal on imeline tech-house'i valik. Kus sa töötad? Mitovnis. Aga seal pole eriti midagi teha. Ainult büroohooned. Äkki tulen sinuga lõunale? Pole vaja. See on nukker ja ilmetu kant. Oleksin äärepealt võtmed unustanud. Kas vajad veel midagi? Kui sul on vaja raha vahetada, siis mine panka, Jana. Olen paar korda üksi õues käinud. Kõik on hästi. Need võimalused tõstavad su investeerimisportfelli lendu. Ma ei tea. Räägin seda kõigile. Mida me teeme? Maskeerime Bhorad A kõrgklassi eskortideks. Ja need pensionifondid on nagu pane mind libu. Tean, et saad minust aru. Hei, kus tuled? Laupäeva õhtusest palavikust. Hei. Kas Vami tahab sind näha? Kohe. No ta tahtis sind 7:30, aga küllap sobib 8:30 ka. Oled veel seal? Mul oli rongiga jama. Sa ei panusta piisavalt oma tiimis, Jana. Hea küll. Mõistan, mis tunne on olla omapäi uues riigis. Aga sa ei saa lihtsalt rahuldavat tööd teha. Pädev on sõimusõna. See tähendab, et sa pole erakordne. Miks sa siia üldse tulid? Küllap soovisin võimalust luua midagi, mida polnud olemas. Midagi toorest ja elusat. Kõlab loogiliselt. Ei. Ole erakordne või leia uus töökoht. Selge. Töötan selle kallal. Kõik on hästi. Ausõna. Mul on lihtsalt väga kiire. Miks nii vara helistad? Olin mures. Ema. Ema, pean lõpetama. Tere, Irina. Kes see oli? Ei keegi. Juliana sõber. Olgu, helistan hiljem. Armastan sind. Ma ei öelnud talle, et sa tulid. Muidu hakkab pihta. Töötan niigi ööpäevaringselt. Olid terve aja tööl.
Niimoodi Wall Streetil töötataksegi. Õudne. Tule ära. Tulen töölt ära. Pean siis riigist lahkuma, sina pead siis samuti lahkuma. Oled täna kodust väljas käinud. Ma ei saanud su kaardist aru. Ja siis läksid mõtted mujale. Täiesti jabur. Tulid esimest korda Ameerikasse ja istusid terve päeva kodus. Lähme kellelegi külla. Mu sõbra juures on pidu. Tutvud mu sõpradega. Vinge. Ootan elevusega su sõprade kriitikat. Kuulsin, et olukord Tšetšeenias on kohutav. See on Venemaal. Ma olen Valgevenest. See on teine riik. Hei, Jana. Martin. Hei. Kuidas läheb? Olen väsinud. Tulin hommikul last. Vaeseke. See on Maksim. Olen sinust mõndagi kuulnud. Tere tulemast. Jana ütles, et oled samuti muusik. Ta on võrratu tee. Ja ta tegeleb arvuti animatsioonidega. Ta liialdab. Ta tegi neid asju Minskis. Pead ta esimest albumit kuulama. See koosneb täielikult samplitest. Mis? Nagu The Shadow. Jah, just. Mitte nagu The Shadow. Ta tegi seda enne The Shadowid. Lähen tualetti. Oh heldust. Black Devil Disco Club. Sain piraatkoopia Londonist. Tänu jumalale P.P. Roy eest. Keegi jagab matsu. Kus sa plaate keerutad, plaadinohik? Ei. Olen magamistoadiskor. See on lihtsalt hobi. Talendi raiskamine. Aga sina? Mängi naps. Meatpacking distriktis. Jah. Ma olen sellest kuulnud. Peaksid läbi astuma. Mängin igal reedel. Jah. Hea meelega. Jana. Kas su sõbraga on kõik hästi? Miks küsid? Ta ütles midagi. Ei, ta on lihtsalt oma tund aega treppi peal istunud. Martin esines mullu Coachellal. Teda on kasulik tunda. Jana, mulle ei meeldi, kui minuga sõprade ees eputad. Nad on kõik kuidagi võltsid. Lõin sulle sidemeid. Kas ma palusin seda? Lähme kuhugi ainult kahekesi, nagu vanasti. Olgu, lähen üksi. Sa pidid ju ära minema. Ma mõtlesin ümber. Kuule, ma. Anna andeks. Tunnen end imelikult. Lähen magama. Igatsesin sind nii väga. Roni sisse. Siin on kõik hoopis teistmoodi, kui ette kujutasin. Helid, lõhnad, isegi sina. Sinu keha. Oled pehmemaks muutunud. Kas see on halb? Ei, lihtsalt. Võin välja tulla, kui ei, Jana. Jää siia. Ma lähen. Ära muretse, su ema ei näinud mind. Roni sisse. Tule. Aga kuhu palun jäi? Roni sisse, palun. Väga palun. Su käed on nii hellad. Mis mõttes? Mul on normaalsed tugevad mehe käed. Kas tegid maniküüri? Maniküüri. Jana. Keskö on peaaegu käes. Üritan magada.
Vabandust, ema. Jana, pean homme. Nii, noored. Pidu on läbi. Eks ole? Maxim. Aeg koju minna. Ära põe, räägin temaga. Ära mõtlegi. Kõik laabub. Ta armastab mind. Tal pole siin kuhugi minna. Tal pole peale minu siin kedagi. Pea kinni. Kellest me räägime? Maximist. Jah, ta tuli minu juurde. Oota, aga kust ta viisa sai? Me abiellusime. Mida? Millal? 2 aasta eest. Jana. Ema, palun ära pahanda. Kartsin sulle rääkida. Ma ei suuda enam nii. Ma ei saa tema eest hoolitseda. Tean, et ta alati meeldis sulle. Kulla tüdruk. Maxim on võrratu esimene armastus. Aga tead, mida teist alati mõtlesin. Sina oled inimene, kes liigub aina edasi. Aga tema on selline, kes tammub paigal. Ema. Soovin nii väga, et oleksid praegu siin. Nii, mis meil siin on? Luba kiirendatud korras abiellumiseks. Kuna pruut on rase. Nojah. 8. raseduskuu. Jah. Kuhu meil nii kiire on? Ma olen rase. Jah, ta on rase. See on ju ilmselge. Paberites on nii kirjas. Täna. 10. juunil 2001. Registreerin Maxim Olegovic Pomerantsevi. Ja Jana Viktorovna Vinatovskaja abielu. Tere. Hallo. Ema, miskit on valesti. Ei, tahtsin su häält kuulda. Helistan sulle tagasi. Hästi. Mida sa siin teed? Otsustasin su musta pesu ära pesta. Sa käisid kodust väljas. Kujuta ette. Ei läinud kaardigi vaja. Et mu asjad pessu viia. Sina teed kogu aeg minu heaks midagi. Otsustasin veidi hoolitseda sinu eest. Ei, ära nii vara rõõmusta. Mul juhtus pisike pardus. Nüüd on see sinu suurus. Jaa. Hästi. Kena. Näed kena välja. Isegi seksikas. Muidugi seksikas. Olen ju niigi. Seksikas. Vahel on parem olla surnud. Sul on relv käes ja see on suunatud su peale. Arvad, et oled hull, ebastabiilne. Lööd pikali toole paiskad laiali laudu. Restoranis West Endis. Kutsuge politsei, hull mees on liikvel. Jookseb põrandaalusesse baari. West Endi linnas. West Endi linnas, ummikus maailmas. East Endi poisid ja West Endi neiud. West Endi linnas, ummikus maailmas. East Endi poisid ja West Endi neiud. West Endi neiud. Tule minuga õhtusöögile. Jana, sul on külaline. Oled valmis? Mis sul seljas on? Sulle ju meeldis. Sa ei saa minu töökohta palju kõhuga tulla. Mis mõttes? On alles tola. Oled kena, kallis. Ei mõista, miks sind kotib, mida need luuserid sinust arvavad. Sest nad on mu kolleegid. See on mu töökoht, mitte mingi nali. Kõik ei saa päev otsa aluspesu väl passida.
Vabanda, mul pole tööviisat. Muusika loomine ei nõua viisat. Mul ei teki New Yorkis inspiratsiooni. Mida ma teha saan? Sul on meeletult aega. Ja mida sa teed? Mitte midagi. Raiskad oma elu. Äkki ei peaks oma probleeme minu peal välja elama. Äkki on asi sinus. Nii lahe. Mis see on? See on kosmoseuks. Mis kuradi kosmoseuks? See on uks. Mis viib su teise mõõtmesse? Läbi ruumi ja aja. Aga muidugi. Kosmoseuks. Peaksid ukselingi lisama. Isegi kosmoseuks vajab linki. Näita, kuidas sa seda teed. Tahad õppida plaate keerutama? Pean ju kuidagi sinu vääriline olema. Kes meist sügisel Harvardisse läheb? Räägin tõsiselt. Hüva, vaata siia. See on miksimispult. Keerad seda kanalit veidi maha. Kuulad üht lugu. Kuni teine mängib. Kuuled tugevat piiti. 1, 2, 3, 4. Suurepärane. Nüüd aga. Otsid kohta. Ja viid aeglaselt piidi teise loo omaga kokku. Olen väsinud. Oled väsinud, kuna lakkusid ja pidutsesid terve öö. Olin stressis. Me aina tülitseme. Töötan kogu aeg ja vihkan oma tööd. Kas see on minu süü? Ma ei taha tülitseda. Jaja. Ütled alguses nii ja siis lihtsalt. Lajatad mulle, mina töötan kahe eest ja sina istud oma perset laiaks. See on ju tõsi, kas pole? Näed. Jälle olen mina kõige süüdi. Tead. Ma polnud sind 2 aastat näinud ja võtsin su enda juurde. Pidasin meid üleval ja pingutasin. Pingutasid. Jah. Tulid lennujaama maasikaga kaela peal. Ma ei suuda. Vinge, loomulikult. Lukusta end vannituppa. Tubli. Jana. Jana. See pole aus. Süüdistad kõiges mind ja põgened. Jana. Mis toimub? Ei midagi. Me vestleme. Jana. Jana, kas sa vajad abi? Kas tulen sisse? Te tülitsete kogu aeg. Tegele oma asjadega. See ongi minu asi. Ma elan ka siin. Muudad teda õnnetuks. Olen kombes. Võid magama minna. Jana, palun räägime. Pead homme lahkuma. Nalja teed. Aitan sul koha leida. Laenan sulle raha, kuni töö leiad. Ärritusin. Anna andeks. Me ei saa sedasi jätkata. Ma ei ürita enam. Pead lahkuma või teen seda mina. Kuhu sa lähed? Tahan värsket õhku. Ma ei saa sinuga olla. Jana, palun sind. Ma armastan sind. Mina sind samuti. Kuid sellest on vähe. Hellad käed, mu uimasti. Maitsete mulle nagu kodu. Kajab ja kõmab. Mul meenub nüüd su suudlus on kui unistus. Ülevaimustus. Hüvasti. Kosmoseukse link. Ja nüüd pole ma iial sama. Pole iial sama tüdruk.
Oh ei, ma pole iial sama. Pole iial sama. Pole iial sama. Pole iial sama. Ära pabista. Sul läheb hästi. Suur tänu selle eest. Võtta heaks. Tahtsin hea kraami järgi tantsida. Olen selleks õige tüdruk. Jana loobus tööst Wall Streetil ja hakkas diskoriks. Ning seejärel filmirežissööriks. Tema kirjutas ja lavastas selle loo. Meie eriefektide koordinaatori Erits Grenaudier mälestuseks. Põhineb ajakirja Epic sarjal Little America. Tõlkinud Vova Kliain.